Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Оперативон штабы рабадты президент бахӕс кодта, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной курсанттӕ карантины кӕм сты, уыцы бынатмӕ хъусдард. Фӕцис ацы азы скъолайон программӕ. Нӕ репортаж у скъола-интернаты ахуырадон процессы фӕдыл. Йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны композитор Харебаты Тимур. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттыл сӕххӕст 72 азы. Знон карантинон режим фехӕлдтой Уӕрӕсейӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцӕуӕг курсанттӕ. Уыдон хъуамӕ 14 боны уыдаиккой медицинон уагдоны. Рынчындонӕй ацӕуӕг курсантты архайд цӕхгӕр ӕнӕраздзинад сӕвзӕрын кодта ӕхсӕнады. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд рынчындонӕй чи ралыгъд, уыцы курсантты ныййарджытимӕ. Уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ карантины уыдысты ковид-19 ма апырхы ныхмӕ уагъдцӕуӕг мадзӕлтты фӕлгӕтты. Курсантты уагахаст президент рахуыдта ӕнӕбӕрнон. Недисциплинированной, которые, как давали присягу, стойко переносить все тяготы и лишения воинской службы, не выполняют эту присягу, ард хӕрын ард бахордтой. Сымах ныййарджытӕ нӕй, нӕ. Уӕ фырттӕ бахордтой ард. Мӕ ирон адӕммӕ ард бахӕрын алы хатт дӕр мӕлгӕ кӕ, фӕлӕ ус ард бахӕрыны принциптӕ хъуамӕ хӕс кӕной. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, курсанттӕ цы ми бакодтой, уымӕ аххосджын сты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Безответственность наших детей. Абсолютная безответственность наших детей. И первые, кто все это время с ними должны разговаривать, должны были разговаривать и говорить, по большому счету, хъуамӕ сымах уыдаиккат ныййарджытӕ. Сӕ фыдтӕ, сӕ мӕдтӕ, кӕцытӕ сын хъуамӕ бамбарын кодтаиккой, шы хабар сӕвӕр ӕмӕ шы фыдбылыз ис мӕнӕ ӕддийӕ ӕви. Хормагӕй нӕ мӕлыс, интернет дын сарӕзтам, цӕмӕй видеойӕ фӕзурай дӕ мадмӕ, де фсымӕрмӕ, де мбалмӕ. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, карантины сты ӕрмӕст курсанттӕ нӕ, фӕлӕ республикӕйы ӕндӕр ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Дыууӕ ртӕ кӕсы сывӕллӕттыл сӕвӕр, уыдонӕн сты карантины. Студенттӕ бадынц карантины. Ардӕм чи цӕуы хуымӕтӕг цӕрджытӕ, не мбӕстӕгтӕ бадынц карантины. Войнитӕн сӕ бон нӕу. Ацӕуы. Хуыцау бахизӕд. Ӕмӕ исты куы разына. Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ исты куы разына, уӕд куыд цӕуы? Уӕд цы сарӕзтам? Уӕд мӕнӕй зӕгъут, ӕви Ирыстонӕн знагдзинад нӕу? Ног ӕмӕ хъуамӕ ныццӕгъдын кӕнӕм. Нӕ зӕрӕдтыл нал хъуыды кӕнӕм, нӕ рынчынтыл нал хъуыды кӕнӕм. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй вирус баззайа ӕрмӕстдӕр медицинон уагдӕтты мидӕг. Ацы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц дыууӕ къуырийы уыдонимӕ уӕвӕг медицинон кусджытӕ, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, кӕцытӕ хъахъхъӕнынц рынчындӕттӕ ӕмӕ цӕуынц уӕзласӕн машинӕтимӕ. Йӕхи фӕндӕй карантины режим чи фехӕлдта, уыцы курсанттӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕнхъӕлджы фӕкӕной ӕппӕт ацы архайдтытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, аххосджын курсанттӕ хъуамӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой. Бибылты Анатолийӕн хъахъхъӕнынады министр куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ ацух кӕныны фӕдыл барамынд ныридӕгӕн у цӕттӕ. Фӕлӕ Бибылты Анатоли ӕрдомдта, цӕмӕй уал фыццагдӕр хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсой ӕмӕ аххосджын чи у, уый рабӕрӕг кӕной. Я вам поручаю, министр обороны, изучить ситуацию, выявить тех, которые вышли с этой инициативой. Один человек это будет или пять человек это будет. Выявить разбирательство обязательно, уважаемые дорогие родители, будет. Решение я до вас заведу точно так же на таком же собрании. Курсантты ныййарджытӕ дӕр сразы сты, сӕ сывӕллӕтты уагахасты фӕдыл ӕрдзурын кӕй хъӕуы ӕмӕ бафхӕринаг кӕй сты, уый фӕдыл. Куы рцыди нӕ лӕппу, уӕд дзуры, мӕнӕ дам санаторийы хуызӕн стӕм, ем исплю, ем исплю. Да все мы понимаем, замкнутое пространство на 10-й день дӕр алы нормальный вӕййы ахӕм. Алкӕмӕ дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, абон уымӕ ӕрбастыстӕм, мӕ хатыр ракурӕм нӕ сывӕллӕтты тыххӕй. Мӕ крайней мере отчисления мало, да, они заслужили наказание. Президент ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ ма ноджыдӕр иу хатт семӕ фембӕлдзӕн ӕмӕ курсантты ныййарджытӕн фехъусын кӕндзӕн, фӕдагуырды фӕстиуӕгӕн цы фӕндон хаст ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Карантины режим чи фехӕлдта, уыцы курсанттӕ се ппӕт дӕр мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ тыххӕй фӕстӕмӕ бакодтой рынчындонмӕ, цыппӕрӕмы уыдон радон хатт сарӕзтой тестытӕ, сӕ фӕстиуджытӕ бӕрӕг уыдзысты майрӕмбоны. Отаты Алена, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад у сӕйрагдӕр. Оперативон штабы рабадты президент бахӕс кодта, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной, карантины уӕвӕг курсанттӕ кӕм сты, уыцы бынатмӕ хъусдард. Банысангонд ӕрцыд ӕмӕ райсгӕ мадзӕлттӕ фыццаджыдӕр кӕй сты, цӕмӕй ма апарахат уа коронавирусы инфекци. Оперативон штабы рабадт президент Бибылты Анатолий райдыдта мидхъуыддӕгты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министртӕн хӕслӕвӕрдтӕ бакӕнынӕй. Фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы, карантины чи ис, уыцы курсанттӕ кӕм сты, уыцы бынатмӕ хъусдард. Я требую министра обороны и министра внутренних дел усилить контроль за этими курсантами, чтобы выявили всех зачинщиков. Республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад у сӕйрагдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ цы фӕндаг бӕтты, уый гом ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ коронавирусӕй тӕссаг куыннӕуал уа. Дорога откроется, как только мы будем уверены в безопасности в первую очередь на территории Республики Северная Осетия-Алания. Мы все с вами прекрасно знаем, что обстановка там довольно-таки сложная. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, афоныл райсгӕ мадзӕлтты фӕрцы коронавирусимӕ баст уавӕр стабилон кӕй у, уый хынцгӕ фадат ис бӕрӕг мадзӕлттӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны фарстмӕ ӕркӕсынӕн. Надо подумать по рабочим местам людей, я имею в виду общепит, кафе, рестораны. Если такое продолжительное время, в любом случае мы видим определенную стабильность, то думаю, что определенное послабление можно и нужно сделать. В то же самое время, в связи с решениями возможными, которые будут, это уже на уровне правительства должно быть, без сомнения, надо еще больше усилить контроль на границе. Задача, которая стоит, она не может меняться до полного обеспечения безопасности населения Республики Южная Осетия. До полного обеспечения безопасности. Президент Бибылты Анатолий хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй бакусой, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл чи баззад, уыдон республикӕмӕ ӕркӕныны фарстыл. Ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрӕн та бахӕс кодта, цӕмӕй уыдонӕн карантины нысанӕн бацӕттӕ кӕной бынӕттӕ. Ныр цалдӕр боны республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй ног фӕрынчыны цаутӕ. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав телефоны Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолиимӕ ныхасгӕнгӕ мӕсӕлӕй загъта, Зары трагеди чи фӕмард, уыдон хиуӕттӕн. Президенты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг банысан кодта, дыууынӕм майы ӕнӕхъӕн Ирыстоны кӕй мысынц, ацы трагеди чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Бибылты Анатолий йӕхирдыгӕй фарс банысан кодта, Ирыстоны историйы кӕй ис бирӕ трагикон цаутӕ ӕмӕ уыдон рох никуы уыдзысты. Паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, ома уӕззау ӕмӕ цины цаутӕ дӕр иумиаг кӕй сты Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгатӕн дӕр. Коронавирусы аххосӕй уавӕр проблемӕтӕ сӕвзӕрын кодта Цхинвалы скъола-интернаты ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ӕнцон нӕ уыд дистанцион ахуырад сорганизаци кӕнӕн. Бирӕ сывӕллӕттӕн нӕ уыд телефонтӕ ӕмӕ интернет. Ахуырадон процесс куыд цыд, уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Цхинвалы скъола-интернаты райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Зассеты Альбина куыд фӕнд кодта, афтӕ ахуыры процесс фӕцис дыууӕнӕм маймӕ. Фыццаг къласы 16 ахуыргӕнинаджы дистанцион ахуыры фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ 2 мӕйы мидӕг алы бон дӕр сӕ хӕдзарон хӕслӕвӕрдтӕ хӕс кодтой WhatsApp-ы уылтыл. Ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ахуыры процессы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзынд проблемон фарстытӕ дӕр. Иуӕй-иу сывӕллӕттӕм нӕ уыд интернеты бастдзинад. Сывӕллӕттӕй кӕцыдӕртӕ та не мбӕрстой, ахуыргӕнӕг сын ӕрмӕг куыд амоны, уый. Вся школа наша перешла на дистанционное обучение. Для нас все это было, конечно, ново. Нам думалось, что мы не справимся с этим заданием, но мы все справились в основном. Честно говоря, по тем платформам, которые нам переслало Министерство образования, мы не лично я сама не работала. Я работала по WhatsApp. Сама же записывала свое объяснение урока на видео и пересылала детям. Также пересылала ссылки инфоуроков. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ фылдӕр сидзӕртӕ кӕнӕ проблемон бинонты сывӕллӕттӕ кӕй сты, уый хынцгӕ дистанцион ахуырад сорганизаци кӕнын хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕ уыд. Апрелы мӕйы райдианы скъолайы директор ӕххуысы фӕдыл бахатыд юридикон ӕмӕ физикон адӕймӕгтӕм, кӕцытӕн сӕ бон бауыдаид телефонтӕ балхӕнын ӕмӕ ӕнӕаргъ интернеты бастдзинадӕй ахуыргӕнинӕгты сифтонг кӕнын. Тедеты Роланд куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ мобилон телефонтӕй сӕ бон сифтонг кӕнын ссис ӕрмӕстдӕр сывӕллӕтты иу хай. Уымӕй уӕлдай ма скъолаты карантины сыхгӕныны фӕстӕ ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕн байуӕрстой фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ дӕр. На более чем 136 тысяч рублей 19 мобильных телефонов. Эти телефоны получили дети-сироты, или сироты, или по линии отца, или матери. Даже если в семье пятеро сирот, а таковые у нас Остаевы, Гаглоевы, но все равно семья получила одну трубку. И определили круг этих семей. У меня есть список, есть там 47 человек, допустим, да, которые в первую очередь надо было помочь продуктами. И взяли мы овощи, морковь, капуста, там, свекла, лук, фрукты, яблоки у нас были, взяли и распределили. И 48 детей получили вот те остатки, которые у нас были. В том числе Тасоев Ренат, который меня сам домой на своей машине привез. Карантин бакӕныны фӕстӕ сывӕллӕтты акодтой се ввахс хиуӕттӕ. Скъолайы ма баззад ӕрмӕстдӕр иу сывӕллон Зассеты Роланд, фӕлӕ уый дӕр ам бирӕ нӕ баззад, йӕхимӕ акодта скъолайы организатор. Ныр хӕдзарон уавӕрты Роланд кӕсы чингуытӕ, тезгъо кӕны кӕрты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног ахуыры азы райдианмӕ, цӕмӕй та фембӕла йӕ ӕввахс ӕмгар Сосланимӕ. Мы занимаемся сами, у нас есть книги. Я попросила библиотекаря, чтобы книги наши не забрали. И мы, наверное, будем еще добивать, доканчивать всю программу. Занимается с удовольствием, у ребенка очень хороший почерк. Даже ошибки, когда у него бывает, он как-то занервничает и потом старается это все исправить, переписать, чтобы уже было. Радуется каждой пятерке, которую я ему стараюсь ставить, и хвалю его. В доме он мне большой помощник. Скъола-интернаты фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы ам релаксацион хатӕн саразын, цӕмӕй ног ахуыры азӕй коррекцион къластимӕ сӕ бон кусын уа ног фӕхуыздӕргонд дидактион ӕрмӕджытимӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр скъолайӕн, уыдон нымӕцы Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзарӕн дӕр, балхӕдта сӕрмагонд дзаумӕттӕ ӕмӕ техникӕ алыгъуызон размӕгӕнӕн хъӕзтытӕ уадзыны нысанӕн. Сӕрмагонд улӕфтыты рӕстӕджы релаксацион кълӕстӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты. Плиты Яна Коцтаида информацийы рауагъдабон. Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады центр «Лидер»-ы сапертӕ стыр куыст бакодтой Зары бӕрзонд бынӕттӕ тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст хъуамӕ адарддӕргонд ӕрцыдаид ацы аз дӕр, фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ ивындзинӕдтӕ бахаста коронавирусы пандемия. Ацӕугӕ азы Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдай тӕссагдзинады ирвӕзынгӕнӕн операциты центр «Лидер»-ы сапертӕ стыр куыст бакодтой Зары бӕрзонд бынӕттӕ тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл. Ацы территоритӕ уыдон асыгъдӕг кодтой 2000 азӕй чи баззад, ахӕм тӕссаг ӕрмӕджытӕй. Фӕлӕ ма уӕддӕр ам ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцыты уӕвынад кодтой ӕфсӕддонты къордтӕ ӕмӕ сӕм бацӕуӕнты уӕд ӕвӕрд ӕрцыдысты минӕтӕ. Уыдон иу хай нырма дӕр сты уым, кӕд ахӕм бынӕтты сӕрмагонд фӕдзӕхсӕн нысӕнттӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕ ацы хъуыддагмӕ кӕсынц уӕлӕнгай цӕстӕй. Йӕ удӕн тӕссаг уавӕры дӕр уыдон бацӕуынц, минӕтӕй кӕй нӕ сыгъдӕг кодтой, ахӕм бынӕттӕм. Еще раз призываю граждан Южной Осетии, особенно проживающие в районе населенного пункта Зар, проявлять осторожность. Есть места, которые обозначены нашими сотрудниками табличками «Осторожно, мины». Это там, где располагались блокпосты наших вооруженных сил. Вокруг них еще остаются неразминированные участки. Именно эти участки представляют особую опасность, и прошу не посещать эти места и избегать, если вы увидели эти таблички, то избегать этих мест. Ацы аз дӕр фӕнд кодтой Зары бӕрзонд бынӕттӕ тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл куыст сног кӕнын, фӕлӕ коронавирусы пандемия фехӕлдта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады фӕндтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдай тӕссагдзинадӕй ирвӕзынгӕнӕн операциты центр «Лидер»-ы сапертӕн сӕ бон не суыдзӕн ацы аз Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Отряд «Лидер» МЧС Российской Федерации четвертый год, 4 года проводил здесь работы по разминированию территории. И планировали они провести эту работу и в этом году также. Но по вот известным событиям, которые происходят во всем мире, в связи с перекрытием дороги, границ Российской Федерации, они не смогли приехать в этом году для продолжения своей работы. Надеемся, что в будущем мы будем проводить, заканчивать эти работы обязательно, потому что есть участки, которые требуют разминирования. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та радон хатт сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой ӕмӕ ма цӕуой, сӕрмагонд ӕмбарынгӕнӕн нысӕнттӕ ӕвӕрд кӕм ис, уыцы бынӕттӕм. Ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна ӕнамонд цаумӕ. Тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕг ссарыны рӕстӕджы та уыдон ӕвӕстиатӕй хъуамӕ бадзурой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕсон хайадмӕ ахӕм номыртыл: 112. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Персаты Арнеллайы ныййарджытӕ фехъусын кодтой, сӕ чысыл чызгӕн хоскӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон фӕрӕзтӕ ӕнӕхъӕнӕй ӕмбырд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн афоныл баххуыс кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый бахатыд футболон клуб «Алания» президент Гуыриаты Владимирмӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнӕг Дзгойты Тамерланмӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Персаты Арнеллайӕн кӕй рабӕрӕг уӕззау низ, кӕцы баст у йӕ астӕуы нуӕрттимӕ. Схос кӕнынӕн ын ис ӕрмӕстдӕр, йӕ аргъ 2 милуан долларӕй фылдӕр кӕмӕн у, ахӕм судзин саразгӕ. Фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъуыд, цалынмӕ сывӕллоныл 2 азы нӕ сыххӕст, уӕдмӕ, 30 майы онг. Йӕ ныййарджытӕ ӕххуысы фӕдыл бахатыдысты ӕхсӕнадмӕ. Фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой январы мӕйы. Ацы хъуыддаджы ӕрбаиу ӕнӕхъӕн Ирыстон, уый фӕстӕ та Уӕрӕсейы регионтӕ дӕр. Уагъд цыдысты алыхуызон хӕрзаудӕн мадзӕлттӕ. Арнеллайы мад Баситы Диана Инстаграмы уӕлтӕлы бузныджы ныхӕстӕ загъта, йӕ хъӕбулы уӕззаудзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ каст, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уӕлдайдӕр ма, цы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, уыдон чи бафыста, уыдонӕн. Стыр бузныг Битарты Вячеславӕн, кӕцы бахатыд нӕ диссаджы стыр ӕххуысгӕнджытӕм Гуыриаты Владимир ӕмӕ Цгъойты Тамерланмӕ. Уыдон фӕрцы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд сты. Нырма мӕм ныхӕстӕ дӕр нӕй, цӕмӕй ме мкарӕнтӕ равдисон. Бузныг уын уӕ фарсмӕ балӕуды, уӕ куывдтыты, уе ууӕнчы тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр уӕ стыр бузныг цӕрыны фадаты тыххӕй. Арнелла кафгӕ дӕр кӕндзӕн. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. Уый стыр хайбавӕрд бахаста гуырдзиаг-ирон хъаугъа ӕрсабыр кӕныны хъуыддагмӕ, афтӕ ма 2008 азы балӕууыд Хуссар Ирыстойнаг адӕмы фарс. Нӕ республикӕйы фидауынгӕнӕг операцийы фыццаг къухдариуӕггӕнӕджы тыххӕй у Тыбылты Аланы репортаж. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр азы хӕстон архайдтыты фӕстӕ Хуссар Ирыстоны хӕст фӕсабырдӕр фидауынгӕнӕг тыхты баконды фӕстӕ. Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕг операцийы фыццаг къухдариуӕггӕнӕг уыд Сергей Шойгу. Цӕмӕй бамбарӕм, нӕ республикӕйӕн ацы хъуыддаг куыд ахсджиаг уыд, уый тыххӕй ӕрымысӕм уыцы рӕстӕг ӕмӕ бакӕсӕм, фидауынгӕнӕг тыхтыл куыд ӕмбӕлдысты, уымӕ. Ацы архивон кадрты Сергей Кужугеты фырт йӕ дӕлбарӕвӕг ӕфсӕддонтимӕ цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕддонтӕн цӕрыны бынат. Фӕстӕдӕр йӕ мысинӕгты Шойгу банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕз фыццаг хатт хӕстыл сӕмбӕлдтӕн 91 азы. Уӕд мӕнӕн бахӕс ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕн мисси саразын, ӕмӕ йӕ мах аразгӕ дӕр скодтам. Ацы фидауынгӕнӕн миссийы ӕгӕрыстӕмӕй европӕйаг эксперттӕ дӕр рахуыдтой историйы иуыл ӕнтыстджындӕрыл. Тяжелое было время, когда в Южной Осетии фактически ничего не работало, практически не было власти. Ну, за исключением, естественно, вот тех, кто там оставался, я имею в виду и Кулумбекова и Тезиева. Фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ Сергей Шойгу фыццаг хатт ӕрцыд 1995-ӕм азы. Уӕд нын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зӕххынкуысты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны хъуыддаджы баххуыс кӕнын. 10 азы фӕстӕ та 2000 азы августы мӕй Сергей Кужугеты фырт та уыд уӕлвӕткон уавӕрты министр. Уый уыд, ӕххуысмӕ нӕм фыццаджыдӕр чи ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу. Я хочу поблагодарить за то, что вы сделали для Южной Осетии. Я имею в виду с начала тех событий развала Советского Союза, вооруженного конфликта, который был, и именно вы тогда были политическим руководителем урегулирования грузино-осетинского конфликта в Южной Осетии. Помнят все это. И, конечно же, народ Южной Осетии благодарен. Благодарен и за те годы, благодарен и, конечно же, за 2008 год и не допустил гуманитарной катастрофы. Сергей Кужугеты фырты хъысмӕт баст у нӕ республикӕйы историимӕ. Зӕххынкуысты фӕстӕ ӕххуыс, уникалон фидауынгӕнӕн операци, 2000 азы хӕсты фӕстӕ республикӕ сӕндидзын кӕнын ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы ӕфсӕддон министрӕдты хсӕн ӕнгом ӕмгуыст кӕнын. Ахӕм стыр ӕххуыс Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох нӕу. Ӕмӕ абон йӕ райгуырӕн боны Сергей Кужугеты фыртӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонды фӕндиӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй йын арфӕ кӕнӕм йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Кокойты Анжела, Тыбылты Алан, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕй кӕнынц нӕ республикӕйы паддзахиуӕгад ӕмӕ размӕцыды хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрдӕн. Афтӕмӕй бузныг кӕй сты зӕххон куысты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны йе ххуысы тыххӕй, загъта йын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ дӕр. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны композитор Харебаты Тимур. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттыл сӕххӕст 72 азы. Харебаты Тимур у Хӕлардзинады ордены кавалер, Уӕрӕсейы композиторты цӕдисы уӕнг. Уымӕн бантыст музыкӕмӕ Хуссар Ирыстоны историйӕ ӕнӕхъӕн дуг рахӕссын. Ныффыста бирӕ диссаджы зарджытӕ. Харебаты Тимур у ирон эстрадон зарӕджы бындурӕвӕрӕг. Композитор ма музыкӕ ныффыста дыууын спектаклмӕ. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.